Ilha Homens. Eestlased on laulurahvas või? Ja Eesti ja. Ei ole nad nümisejad. Mõmine räpparid. Tulista play credits. Play credits tulista relvaga. Ma ei tea, kas see on hallway, aga kuskil on teid. Fuck, kuidas see fuck edu? Ma nüüd edu siin kusin korda. Ja siis, et mul ainult mägis on kõrge üks see õmmata. Jah. Jah. Ma olen natuke võtsid rasi maha ma. Aijaa. Mirko, ära mauni seal oma venna peale, kui sul on venn. Lol. Vaatsed. Kurat, miks ma just ei... see oli nii alt toimin. Ma läksin istot ihastest otsima. Kes tõlgi ilma translateid ära, mis siin on kirjas, saab bomb located by op 4. Kas te, oh, kas te teate, kes on Shane Dawson või? Vaata, keegi rääkis kunagi, et oli mingi skandaal, et kõik arvasid, et ta pani oma kassile tappi. Ja siis keegi häkkis täna ta kasutaja ära ja kirjutas tweete selle kasutajalt, et oh ei f***, ma ei kät. Happens. Shit happens. Shit juhtub. Ma ei, mul ei ole proofi, et see ei rekordi, nii et ma räägin oma salakeeles, siis... Mõtled sa oled? No nii, tšiaan. Mingi hiina keel ju. Ei ole, see on salakeel. Tulge epake, et saad korruselt minu sissi. Ma rääksin juba teiselt, aga ma tahan siis. Tulge epake esimeselt korruselt alla. Oh my god! Sinna App Store või mis iganes asja. Ja seal ütles, ma kirjutasin stuudium onju ja tuli, näitas, et uuendada on vaja. Ja siis siin all ütles lihtsalt pole lastele mõeldud. Kellele siis stuudium mõeldud on? Pole lastele mõeldud. Kui te kodutöödite öelge lihtsalt, et ma ei saanud vaadata stuudium pole lastele mõeldud. Teates ma isegi kossin ühe päin. Kote läks kill! Kurdi taun afi. Oota, te peate ühte videot kuulama. Nagu te ei pea nägema, lihtsalt kuulama. Lennuk lendab mööda. Kus ta läheb? Kus ta läheb? Lendab torni sisse. Lendab 911. 911. See pisse on nii kui sirgalt. Oh. Last troonlas kuuli vähend juba. John, kas sa elad Annelinnas või? Mina või? Ei, ma olen Karlovas. Oh, mu vanaema elab Karlovas. Mega tore olen külla talle nüüd või? Tasa, ma pean kuulema. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of lacha. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing.